Zawsze się wystrzegam powiedzenia za moich czasów, bo to jest ta rzecz, która mnie najbardziej nerwowała, jak mi babka padali albo mama. Za moich czasów ja nie miała za tyle bawitek jak ty. Za moich czasów to ja miał patyk, sznurek i że się tym bawił, albo szpulka od nici. Podobnie były szpulki drzewiane. I my, dajmy na to, z takich szpulek robili albo abzace do sandałków, gdzie już takie abzace robiły, nie? Żeby być wyższe, albo szczelby. Wy sobie nie poradzicie tego wyforsztelować, ale taka szpulka miała dziura, tam patyk do środka się wsadzało z dwóch stron tymi cwekami gumka i się szczelało. No właściwie to nie będę takich instrukcji godać, co idzie zrobić, ale zabawki mojego dzieciństwa to były takie, no właśnie, tak jak to, co widzicie, koniki z takim wozem, przeważnie to z Beskidów ktoś przywoził, bo te roski to taki design, nie? Tak posztrajkować, kasik postawić. Te moje, tym się jeszcze wnuczka bawiła i niedawno odkryła, patrz babciu, jak ja była mało, bo to jest sznurek do jej ręki. Co jeszcze było? No lalki były już celuloidowe. Ja się muszę przyznać, że ja miałam lalki bardzo krótko, bo one się bardzo fajnie poliły, a że mieszkała na placu, kaj były, znaczy ja nie mieszkałam na placu, no w Familoku, no u nas na placu były same synki, to my bardzo szybko odkryli, że ten celuloid z tych lalek się fajnie poli razem z gazetami i robili my tak zwane sztichbomby. Także tak my się bawili lalkami. I tu mam taką lalkę ze celuloidu. To jest właściwie obraz czasów PRL-owskich. To jest górnik z celuloidu. On jest z takich wczesnych lat 50. I to był taki trend, że w tych laleczkach to było też takie zaklęte to, co dziecko miało w przyszłości chcieć. Czy miało chcieć iść do roboty, do ciężkiej roboty, bo wiem, że taki był jeszcze też hutnik, strażok. Także dzisiaj ta laleczka, ona wiele werci, bo to już jest taki właściwie, tak padał jak znak czasów i jest to dość stare. Były też zabawki mechaniczne. Ja miałam żaba, stracił mi się kluczyk do tego, bo to jest ptok, który się, tam się go nakręcało, a driny, taki mechanizm sprężynowy i jak się go nakręciło, to on tak skokał, a tak nie wiem, 15 razy i potem przestował, a to trzeba było nakręcić. No i taką nieśmiertelną zabawką to był bąk, no bąki tu teraz też są, to nie jest to nic dziwnego. I dzisiaj jak idziemy bez sklep i tam jest ich tych pełno, tych lalek, tych rozmaitych kolekcji, tych klocków, to aż się człowiek zastanawiał, czy przypadkiem te piękne, wypasione, jakby my to padali, zabawki, one nie odbierają dzieckom inwencji. No ja mogę powiedzieć, że moje lalki mi nie odbierały inwencji, bo wiem, jak się sztywą robi. Jakby się taką lalka mi znudził, to bym dzisiaj jeszcze coś zrobiła, ale to tak za pozna robię. Chcę powiedzieć coś innego, że jest wszystko gotowe. Nie ma miejsca, nie ma pola do tego, żeby dziecko uruchomiło wyobraźnię. One to jest piękne, to oko cieszy, ale dosłownie pora minut i to tako, przychodzi taka frustracja. Nie chciała wpadać u wychowawczych jakichś tam aspektach zabawek, powiem o czym innym. Był taki czas, kiedy te zabawki to my wyciepowali, no to jest po prostu na śmietniku historii, a oglądam z zacięciem takie programy o aukcjach rozmaitych, o poszukiwaczach skarbów i tam jest duże pole do popisu dla zabawek. Są takie misie, takie najstarsze, ja nawet nie wiem co to za firma. Idzie misia za parę tysięcy dolarów kupić.
takiego wypyzanego. I ja tak myślę, że ten mój miś pierwszy wypchany trocinami, któremu że zaszczyki dawała ze mąki ziemniaczanej, to on by też dzisiaj jeszcze zrobił karierę. No powiecie tak, kaj to trzymać, nie? Co by my tak mogli przyjść do pieniędzy, jak już te zabawki zaś będą modne, albo w cynie. No nie wiem, no są kolekcjonerzy, którzy tam kolekcjonują zabawki nierozpakowane razem z kartonem, to nie rozumiem, po co kupować zabawkę i potem ją nie rozpakować. To jest w ogóle idea zabawki, to jest staro jak świat i zawsze dziecka naśladowały dorosłych w bawieniu się, ale ja by tak padała, niech to nie będzie taka kupa zabawek, co to potem spychaczem i do hasiołka, albo tych pluszaków pełno, a tam driny też nie wiadomo co. I no, zmierzam ku temu, co by to była jedna sztuka, dwie, tako jedna ukochano, bez której człowiek nie poradzi żyć, albo czym się bez przerwy bawi. Zresztą nie wiem, jakby się mnie spytali, czym ja się bawiła, to ja się albo dobra, przyznam się, bo ja się bawiła pistoletem, miała kolta, no godą, że była jedna dziołcha pomiędzy synkami, to co się miała, z lalkami z nimi bawić? My te lalki spolili, a potem już my się bawili we wojnę, nie? Także to już były takie czasy, że rzeczywiście była zimna wojna i my w tym czasie, że tak powiem, dorastali. Ale tako, że jest, że nie dawą dzieckom znajomych pistoletów, tępia, taka zabawka u wszystkich dziecek i moich i cudzych, bo to zawsze jest eskalacja, że chce się więcej. No i zaś mogła padać, że być może to nie jest prawda, bo ja miała kolta, a jakoś, no dobra, mam też tam jakieś ale to są jedno atrapy. Także przypomnijcie się o zabawkach z waszego dzieciństwa, co wam najbardziej się podobało, w coście się najbardziej bawili i może pobawcie się w to z waszymi dzieckami. Tak się cofnijcie trochę, nie? Do tych czasów.